በሁለቱ እግር መካከል በትልቅኛውና በትንሽኛው ሽንት መካከል ያበጠ ነገር አለ። ይሄ ያበጠ ነገር እግርን መሰብሰብ እያቃተ ነው ያለው። በሁለት እግር መካከል አብጦ ማለት ነው። ልክ በሽንትና በሽንት ቱቦና በትልቅኛው ቱቦ መካከል መውጫ መካከል ያለው ቦታ ላይ ያበጠ ነገር አለ። ጃቢዲ ሹማና ሺሚዲ ሹማ መሬሮ ዳርሼና ሌካ ጋምባስራ ሆጎታቴ ሉቦኖታ ማጋኑ ካይ ሁሮታ ነው anga kayisse hurrekki calla mannu ሚሊያኑን አረጋጋጤ ገላጋልተ ኩላታኤ mannu baalunku ሁሉም ሰው አይኖቹን ይጨፍናል። ከየት ነው የመጣሽው? ከጨፌ። ሽንት ቱቦና በሰገራ ቱቦ መካከል ያበጠ ነገር አለ። እግር መሰብሰብ ያቅታል። ከነቀደሙ በጣም የተጨነቅሽ ነው። አሁን ይዘሽው አየሽው፣ በቦታው የለም። ለአንድ ሰው ልጸልይ በዚህ አጋጣሚ እጅ ከፍ በሽታ አለ በክርስቶስ ኢየሱስም የሚያስጨንቃችሁ የተመታ ይሁን፣ የተመታ ይሁን በኢየሱስ፣ የተመታ ይሁን በኢየሱስ፣ የተመታ ይሁን በኢየሱስ። እዚህ መተሽ ታውቂያለሽ? ሐኪም ቤት ሄደሻል? ለዚህ ጉዳይ ትላንትና ሄደሻል? ምን አሉ እነሱ? አልተመቸም። የሚመቸው አላ ምርመራ ለመመርመር አሁን ይዘሽው አየሽው አይደል? ቦታውን አየሽው። ምን አለ አሁን? ምንም የለም። እግዚአብሔር ሰው ይባርካችሁ። ለአንቺ ይግባሽ አይግባሽ፣ ለአንተ ይግባ አይግባ፣ እግዚአብሔር አሁን እዚህ አለ። በጌታ በኢየሱስም የሚያስጨንቃችሁ በሙሉ ከቦታው ተነስቷል። ከቦታው ተነስቷል። ከቦታው ተነስቷል። ለናዝረቱ ጌታ አያቅተውም። ትላንትና ነው ለምርመራ የሄድሽው? የት ሆስፒታል? አይመችም። አባቴ ክብር ላንተ። እግዚአብሔር እዚህ እየሰራ እኮ ለአንተም ይሰራል። Tonaonte barra shuma giireoe girieta magano eumma yee yee heereenna xaano indegena qole mite gede ikke raa ikkieta hiikkano yaa heereenna indegena qole aguri agureenna ee adaarera harumma adaare amarummata no cafunni ikkeericho tsaafe abbitu ikkeerichono tsaafe diabbireemma anina ani si waare kaenti huuccireemma ikkeeno tsaafe diabbireemmana yee kae maganu manchu amareemma yee kae wodana'ya kawa qole tugummo kadoa mite nootino ate hakka ha'nona hakka mayira haritta yitueta hanni laeemmana yee marummana lowore tsaafe sasu diri geeha diloommana sase diro ikke geeha massita nootta yee akimichu hakki yiita tsaafe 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 raa yiita komputerete xaa tsaafe biddi yiita wo'munkuri aqxaacu baete magano yoommo magano annoomma diafoottoe yoommo kayinni maganu isi afino garinni isi layino garinni towaantoe ane eesha dambe cannaqamoommo ለካ ጋምባስራ ከባድ ከባድ kaakaba dhaabbitti uummata shiimu shiimunni hiikkano yaannanni shiimu shiimunni raa ikka jammare eta maganu too eraatikka yee hakki yee kae maganu eewoommo maganu baxxitooti yee yee kae lowo geeshsha cannaqamoommo neqqini ባይቼ ይከያግያ higi waafaagum gibbe xa ውጭ ላይ ኮሎ togooti nooteena maxxite larattate noordin maganu anna yesuusa aye gottee zammanumma wote mite gede xoxoxeo gede ikkie tenne qole baqqannosa ikkum maganoho woyya ayro maganu woyya galati galatene acabacabbene galata uyis ተባረክ በሰላም arrinsanna heeri heeshshokki diro wo'manka busha kissoonke busha kissoonke heeshshokki diro እህታችን የተፈወሰችው በሁለቷ እግሯ መካከል ያበጠ ነገር አለ። ለሌሎቹ ስመሰከር እኮ ነው መልእክት መጣላት። ትላንት ወዲያ ነው አዳሬ ሄጄ ለምርመራ ራሱ አልተመቸም። እፍረትም አለ። ሴት ነች፣ ሁኔታውም ቦታውም አስቸጋሪ ነው። ይህ ስላልተመቼ ምርመራው ሲጀምር ኮምፒውተር ከፍቶ ሁኔታው ራሱ ግራ ሲገባኝ ትቼ እዚህ ጋር ፈውስ አለ ብሎ ሲነግሩኝ መጣሁ። ስመጣ ከመግቢያ ከበሩ ጀምሮ ነው ነገሩ መንቀሳቀስ የጀመረው እብጠቱ። ሁለቱንም እግሬን ማንቀሳቀስ አልችልም፣ መሰብሰብ አልችልም። እብጠቱ የከፋ ነው። እዚህ ቁጭ ብዬ ግን ነቢዩ ሲናገር ከላይ ላይ ወዴት እንደሄደ አላውቅም፣ ተንሸራቶ ወዲያው ጠፋ። አሁን ነፃ ነኝ፣ አመስግኑልኝ። የልብ አምላክ ፈውስ እየጸና ይሁን። Ane coyi'rammora baxeemmohuno toosette dayemmohu lekkakki harittokki tenneete gede duha dareemmo yee Magano xa'miraa hee're hosoommo. Daammo woyite baseno hoogoommo soodo faraqira hawarro Maganu hashsha xaadinoe። ሃሌሉያ Hanni ililtano xiqoommo። ሃሌሉያ። አባ ተባረክ የኔ ጌታ። Hawarro Maganu xaadie yannara ani gobbara fuloommo silke dowwolanteenna hoogena gir'ummoro dafo yeemmore afii baeo. Wonanko hedose amada giwitta reyaraatikka akime hoggeenna abboommo. Akimere kule didandeemmo'ne fultiyore ikkiyore geeshshaati didandeemmo. Adaare goxisiroommowiinni fule kowiicho mannu kuleenna haare daammo hakko barrano kuloommona. Xa hakko barrinni jammare ashaashilo shiqqeyosi lowo geya hareyo iteyo ageyo xa kune Maganu togo asseenna ani galatuyi daammo. አባ ተባረክ። Tonaa amadame sanyo yaate hashsha ite age goxiyo natsu goxinohu inte age gonxeenna Maganono huucci'ne gonxeenna kae soodo sanyo ka'a hoogiyo soodimanni dinoommo minena cooriyo yinayi sarge mite noona rodii'ya tena isi hareemmono uduunne hashshe ee yinone goxino woyte ani diafummo dayemmo woyte kaa giwawo maaho yeemmo coora giwawo lollobbawo kai yeemmo kaa giwawo ma'na nooha kayise ise ba'ummate marte amadduta ama amaddootanna gariye kayisummo kayisummota lekka kada gibbawo anga qiniitichon amada gibbaasi geeshsha ati afoo dankisoon agurawo hakko barra Magano huuccanni akimichu noo mare akimicha hoogummoti bakka maati kuni yeemmota wore maaksanyote barra shabbadiini woradira akimichu ispeeshaal mitu hospitaaletenni doonna gobba akkamahuna hakkuwa massummo cinqillaatu woba hoogo ibe kalaqantiyo kaaneete alaatooni adaare tuqoommokki baatto dino. Hakkuyi gedensaanni kayinni wirro qaera woyyaawiyo gede ikkeenna dharummo xaano wirro amadami adaare haare abbummo adaare wirro alaatoonina cinqillaate mirmara assineenna goxinsoye lemiina mitto barra Dicoon isinoto dafa dafa hakku wolere coora giwi kowi caffete hadhiyoti mancho nooti aana'ya daggu goxisidhaano iseno qaaqqo beettose abbidhewona wolewa hadhadhootin hakka hadhareeti dafommo yani soo afete egennoommo xa'mitturo daasoora higge marte kaampaasete bari hakko dirite giddora kobilistoone itturo afattotu ishshi agure yereenna wolu beetti dayi xaano qaaqqo adhiyo togo ani maroommona Maganu loosaa loosi dinqetena hanni massi qaaqqokki huraawona isino isi agoxisireeno hakko mereero ise gobbaanni hasaambayi hee'noommo hee'neemmo woyte hiihi yaa jammari ayirrinyu baalu አባ ተባረክ። hiihi yaa jammariyona tini rodoo amasi ilte noona shiima qaaqqo qabidhe noona hiihi yinatuta ise amma'na giwummo xa soodo ani fuleemmo gari dino ani fulaa fuleemmo gede doktera tsaaffe so'iyu soodo dagge la'e iso rossiyo fiidhennina fiqaadu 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 taa dagge xaqa too fulanno xagicho konne konne horoonsi'ro haadhe risiiti hagiidhummo fushshummo fushshummota hamuse fulloommona albansummo qidaame rakke daagimo qidaame kawa daammo daammota isino huucca wole huuccanna sokkosi daawokku garinni Maganu megellete tatte wolle anfadde ikkiteona hawarro xaadisi Maganu baqqa wolere yeemori dino geeshshaati xissosi togoote hakko kuta kune cooraano itaano lekkate ነው። lekkate hara ለኢየሱስ ክብር ይሁን። አባቴ ክብር ይሁን። ብላቴና ስመጣ ዲዳ ነው። መናገር አይችልም፣ መሄድ አይችልም። መናገር አይችልም፣ መሄድ አይችልም። እጁ አይዝ፣ እግሩ አይዝ፣ ሽባ ነው። ላጩ ብቻ ነው እንትን የሚለው እና ይሞታል እየተባለ ነው። ግን እግዚአብሔር ተናግሮ ይኸው በእግሩ አቁሞ እያናገረው አመጣ። ክብር ይሁን። አሁን ራሱ እያጨበጨበ ነው ያለው። እጆቻችሁ ዘርጉና ፈውሱ ጸንቷል በሉ። ጸንቷል። ኢየሱስ።